Tere tulemast tagasi minu kanalile. Ma tahaks täna rääkida sellisest asjast nagu unistamine. Mina isiklikult ei ole unistamises kunagi väga osav olnud, sest et suurema osa oma elust ma unistasin sellistest asjadest, mis väga paljude inimeste jaoks on tavalised. Ja nüüd mulle tundub, et kui mul on oma pere, ma ei ole üksi, mul on kõht täis ja katus peakohal ja mul on koht, mida kutsuda oma koduks, siis mul nagu justkui ongi kõik olemas. Ja kui ühest küljest on selline rahulolu ja nii-öelda mindfulness hea, et sa oskad hinnata neid väikesi asju elus ja olla nagu hetkes rahul, siis teisest küljest on unistamine ka hästi tähtis eesmärkide seadmine. Sest ainult niimoodi eesmärke seades saab sellelt ühelt ainsalt elult, mis meil antud on, võtta maksimumi. Nagu te ühes hiljutises videos nägite, võtsin ma märtsi ehk ülemaailmse rahatarkuse kuu raames ette ja hakkasin lugema rahateemalisi raamatuid. Kindlasti vaadake see video lõpuni, sest et selle video lõpus on üks hullult tähe loos neile, kes tahavad ka teada saada, kuidas iga üks võib põhimõtteliselt rikkaks saada. Aga sellest video lõpus rohkem. Igatahes hakkasin mina lugema neid raamatuid ühes nendest raamatudest, mida ma lugesin Jaak Roosaare rikkaks saamise õpikus. Oli selline ülesanne, mis ma saan aru on tegelikult selles rikas isa vaene isa ka. Ülesanne oli panna kirja oma 100 elu eesmärki. Ja kui ma üldiselt olen nagu tundnud, et ma olen eesmärkide seadmises halb või et ma ei oska unistada, siis kuna ma ühtesiga nagu olen otsustanud nüüd rohkem oma mugavustsoonist välja astuda ja proovida uusi asju, areneda inimesena, siis ma võtsin kohe paperi ja pastaka ja hakkasin kirja panema. Ja kui oma ülesande püstituses Jaak Roosaare kirjutab, et tõenäoliselt umbes kuskil poole peal saavad sulle ideed otsa, sest 100 asja, mida kirja panna, on tegelikult nagu hullult palju, siis mida tegin mina? Mirjam, ma ei oska unistada hund. Niuhti tuli pastakast kohe 100 erinevat eesmärki välja. Ühesõnaga ma siis mõtlesin, et ülilahe oleks teha selline video ja jagada teiega neid minu 100 elu eesmärki. Harjutuse eesmärk on see, et paperile kirja pandud eesmärkide saavutamine on justkui lihtsam. Ja eesmärgi saavutamine ja selle maha kriipsutamine nimekirjast annab nagu sellise eduelamuse ja aitab seada siis uued sihid, et kui sa muidu võibolla teiksidki neid samu asju ja jõuaksid võibolla nendele mingil hetkel, sa ei paneks tähele, et see on saavutus või areng, aga kui see on kirjas, siis sa saad selle maha tõmmata ja kuidagi seada mingi uue eesmärgi ja mulle hakkas see mõte väga meeldima. Kõiki oma eesmärke ma võibolla ühe video jooksul välja ette lugeda ja põhjendada ei jõua, nüüd ma valisin pisteliselt välja mõned. Ja no põhimõtteliselt on see nagu veidraid fakte, mida te minu kohta ei teadnud video, sest võibolla mõned neist tunduvad natukene pentsikud. Aga hakkame siis pihta. Number 1. Teha autojuhi load. Ma olen 27 aastat vana ja mul ei ole autojuhi lube ja mu elu kolme lapsega oleks nii palju lihtsam. Ja viimati, kui ma selle ette võtsin pool aastat tagasi, siis mulle tundus, et universum on täiesti minu vastu, et mul on minu autokool pandi üldse kinni, autokoolid, millega ma ühendust võtsin, kas ei alustanudki üldse sellel hooajal B-kati kursustega või ei vastanud mulle üldse, sõnaga nagu kõik mu pingutused jooksid liiva, aga nüüd kui see mul kirjas on eesmärgina, siis mul tundub, et ma nagu eriti tahan selle ära teha, nii et ma teen selle ära. Number 2. Õppida investeerima ja tekitada passiivne sissetulek. See on ilmselgelt eesmärk, mis mul on tekinud selle kuuga, kui ma olen lugenud neid samu raamatid, millest ma rääkisin eriti seda rikkaks saamise õpikut. Aga mulle tundub, et kui teised saavad, pean mina ka saama, siis tunnen väga võimas. Nii et see on minu teine elu eesmärk. Ma ei ole sinna seadnud veel numbreid, sellepärast, et see õppimise teekond on praegu primaarne, aga kui ma selle tunnen, et ma olen saavutanud mingi enesekindlus, siis ma tõmban selle unistuse maha ja asendan selle mingisuguste summadega, et milline see passiivne sissetulek olla võiks. 7. Reisida Lõuna-Aafrikasse. Ma olen seda alati teha tahtnud ja see on alati olnud üks unistuste reisi sihtkohti. Number 8. Õppida vene keel suhtlustasandil selgeks. Ma ei tea, kas te teate, aga ma oskan viite keelt. Ma räägin puhtalt rootsi keelt, inglise keelt ja eesti keelt ilmselgelt. Siis ma räägin ka suhtlustasandil hästi soome keelt, sest mu kasuisa on soomlane. Mul puudub enesekindlus ja ma kirjutad eriti ei julge, aga tegelikult ma oskan soome keelt. Ja terve oma elu ma õppisin koolis prantsuse keelt, nii et kui ma saaksin natukene keelepraktikat, siis ma saaksin ka prantsuse keele rääkimisega hakkama. Aga ma tahaks väga, et ma oskaksin ka vene keelt, sest mulle tundub, et see on esiteks väga ilus keel ja teiseks väga väärtuslik keel, mida Eestis osata. Number 9. Ma tahaksin liituda naiskodukaitsega. Ja
see mõte on tekkinud minu pähe viimastel aastatel. Aga ma tunnen, et see on miski, mida ma ei saa teha väikeste laste ja töö kõrvalt, sest see on oma pühendumist. Seega siin tuleks vägagi kasuks passiivne sissetulek, et ma saaksin kunagi tulevikus sellele pühenduda. 10. Osta ainult ökot. Ma tahaksin, et ma saaksin poes teha valikuid sõltumata sellest, mis hinnaga on puhtam ja kvaliteetsem toit. Seega ma tahan jõuda elus sellise majandusliku olukorrani, et ma saan poest osta ainult ökot. 12. Ma tahaksin maksta konkurentsivõimelist palka. Head palka. 14. Ma tahan luua kõigile lastele elluastumise puhvri. 16. Ma tahaksin renoveerida vana Eesti aegse talumaja. Ma ei tea, see unistus on minu sees olnud juba mingi 10 aastat. Ja see tundub nii kauge ja kättesaamatu, et ma tegelikult ei ole kindel, et see üldse on minu jaoks, et ma sellega kunagi hakkama saan. Aga see ongi selle harjutuse mõte. Suurelt unistada, sest võib-olla 10 aasta pärast see unistus ei tundu enam nii suur ja kauge. Aga siis olen ma ta vähemalt kirja pannud. Ja siis ma tean, et see on miski, mida ma tahan ja mille nimel ma tahan töötada. 26. Koguda mustade päevade hoiusele vähemalt nii suur summa, et me saaksime aasta aega vabalt ära elada. 27. Hüpata kaljuservalt ette. See on mingi selline asi, mida ma üldse enda ellu ei kujuta ette, et see võiks mahtuda. Aga see on nagu selline natukene nagu sümbol, et see mugavust soonidest väljaastumine, eks ju, millest me rääkisime, et ma tahan kunagi avastada ennast olukorrast, kus mul on see võimalus ja ma tahan selle ära teha. 29. Käia Viini operis. Ja tegelikult 30 on käia Metropolitani operis. See oleks nii lahe. 32. Avaldada raamat. Ma ei tea täpselt, see ei ole tegelikult nagu olnud minu unistus, aga see on mingisugune selline asi, mida ma tahaksin kogeda. Et ma ei tea, kas see oleks siis nagu kokaraamat näiteks või midagi muud selle laadset. Aga ma tahaks seda kogemust kogeda. Aga võib-olla seda kunagi ei juhtu ja see on okei, aga kirjastan. 33. Omada food trucki. Ma ei tea, kas ma olen sellest kuskilt kirjutanud või seda rääkinud, aga kui mulle öeldakse, et oi, sa peaksid avama oma restorani, siis see ei ole üldse minu unistus. Aga ma tahaksin süüa teha küll raha eest. Ja mul on selline unistus, et ma ehitaksin endale food trucki ja siis vastavalt sellele, kui tuju tuleb suvel kuskil, käiksin üritustel ja teeksin toitlustust. See oleks nii lahe. Aga food trucki ehitamine ei ole väga odav. Nii et nüüd on ta nimekirjas ja ma loodan, et ma saan selle kunagi tehtud. 41. Omada väliköökki. Ma tahaksin, et mul oleks, ma ei tea, kas siis selle kodu juures, aga kunagi ma tahaksin, et mul oleks äge väliköök, sest mu mõelest see on kõige lahedam asi. Koos maakeldriga. Kõik maakeldrit me ei pand kirja. Aga väliköök ja maakeldr on kaks asja, mis maja juures teevad nagu, mis teevad kodust kodu. Ägeda kodu. 44. Ma tahaksin omada sellist kapsel garderoobi, kus ei ole mitte ühtegi eset kiirmoodi. 45. Ma tahan 30. eluaastal ja kui see on saavutatud, siis 35. ja 40. ja 45. ja edasi jätkuvalt nentida, et ma ei tee ühtegi mulle ebameeldivat asja. Ehk, et ma tahan jätkata raha teenimist ja töötamist oma enda tingimustel. Ma tahan, et ma saaksin teha, ma tahan, et ma saaksin ilma piiranguteta teostada oma ideid, proovida järgi kõike, mis mulle tundub huvitav. See on siis ettevõtluse värk, et ma loodan, et ma ja kui ma ka peaksin minema palgatööle, et see oleks ainult sellisele palgatööle, mis pakub mulle neid samu loomingulisi eneseväljendusvõimalusi, nagu ettevõtlus seda on. 47. Laserdada näppudel ole tatokas. Mul on tatoveeringuid kokku 3, ma ei tea, et teate seda. Üks neist on see sõrmedel. Ja tatoveerija ütles, ma olin 17, kui ma selle tegin ja tatoveerija ütles, et see ei ole hea mõte, mina ütlesin, ma tahan ikka. Ja see kulus ära ja hästi koledaks. Ma tahan selle ära laserdada. Teate, kuidas inimesed vahel ütlevad, et ma ei kahetse midagi, mis ma olen teinud. Ma kahetsen seda täiega. 50. Omada tervet serviisi Liisu Arro keraamikat. See on nüüd selline materiaalselt laadi unistus, aga ma ei tea, kas te olete Liisu Arro asju näinud, aga need on nii ilusad. Nii et mulle võib Liisu Arro keraamikat näiteks kinkida, sest mu eesmärk on saada kokku 12 osaline serviis. 57. Omada sellist söögilauda, mille ümber mu lapsed ja lapselapsed ja kõik oma peredega koos tulevikus jõuludel ja sünnipäevadel mahuvad. 58. Olla selline inimene, kelle juurde nad tulla tahavad. 61. Olla oma lapselastele päris õige maamemme, selline nagu mul oli, mitte tööl käiv linna vanaema.
siin tuleb jälle see majanduslik vabadus mängu. Aga see on minu unistus. 76. Näha virmalisi. 77. Sõita iseseisvalt punasest nõlvast alla lumelauaga. Ma mõtlesin, ma panen musta, aga ma panin esialgu punase ja kui mul see tehtud saab, siis ma kirjutan üles uue eesmärgi. 81. Õppida 5 erineva rahvusköögi asjatundjatelt trikke. Ehk siis ilmselt reisida ja võtta kokanduskursusi autentsete rahvusköökide vallas. See oleks äge. 85. Omada terved kompletti rahvariideid. 90. Istutada 100 puud. 91. Kõlgutada maailma serval jalgu ja tunda sellist täielikku hingematvat rahulolu ja hingerahu. Ma ei tea praegu, mis koht see võiks olla, mis tekitab sellise maailma serval istumise tunde. Aga ma arvan, et kui ma selles hetkes olen, siis ma tunnen selle ära. 93. Olla turul müüja. See on natukene imelik. Imelik unistus võib-olla see turul müüja olemine, aga mul on kuidagi tekinud selline tunne, et ma tahaksin, et ma saaksin teha tööd, mis ei eelda nagu, mida ma ei pea tegema raha nimel ja turul müümine on täpselt selline asi, mida ma tahaksin teha. Ma ei tea, kas ma müüksin siis oma aiasaadusi, aga ma kujutlen seda kuidagi niimoodi, et ma müüksin eriti head toorainet ja siis ma pakuksin soovitusi, kuidas seda valmistada. Ma räägitsin inimestega juttu ja nad naerataksid mulle. Ma ei tea, need, kes armastavad turul käia teist, te teate küll turuvaibi. Ma tahaks siis iga päev olla osa sellest mõnusest turuvaibist. Ja 98. Ma tahaksin pidada ise majandavad talupoodi. Ma ei tea, kas te olete kunagi sellises poes käinud, aga näiteks Turu saarestikus, kus on minu kasu, isa, pere ja suguvõsa suvila. Neil on oma saareke, neil on see majake, siis saarekeste vahel liigutakse paadiga. Ja nendel saarekestel on sellised ise majandavad talupoed, kus on niimoodi kastides on aiasaadused. Kartulid, porgandid, kaalikad, tomatid. Ja siis on selline kast rahaga, et seal on küll hinnad juures ja see on rahakast ja sinna kasti sisse sa paned oma raha. Ja siis see toimubki vastastikuse usalduse põhimõttel, see on selline mõnus kogukonna värk ja mõnistan, et ma kunagi elan sellises kogukonnas, kus selline asi on võimalik. Ja mulle tundub, et ühiskonnana me just liigume sellise puhta, ise majandava kogukondliku asja juurde, nagu asjani, asja poole, asja suunas. No. Sellist talupoodi ma tahan endale. Ja 100 on külastada Harry Potteri muuseumi. Täiesti saavutatav. Sellisele Potterheadile nagu mina mitte vähe oluline eesmärk. Ma nüüd siis vaatasin selle nimekirja pärast esimest korda pärast koostamist üle ja ausalt ka mulle tundub, et mul tuleb mega lahe elu, kui ma kõike seda olen võimeline saavutama. Võtke teie ka nüüd, võtke tassike teed või klaasike veini ja paperi pliiats ja hakkake otsast pihta. Mina arvasin, et ma ei ole selleks suuteline, aga tegelikult ma oskan unistada küll ja ma arvan, et iga üks oskab. Et need väiksemad ja suuremad eesmärgid ja unistused tuleb ikkagi kirja panna, sest nii on neil kombeks ka täituda, ma olen aru saanud. Ja nüüd siis selle video alguses välja kuulutatud loosi juurde. Kui te tahate ka endale võita ühte nendest kolmest eestikeelsest värskest rahatarkuse raamatust, need siin on minu omad. Teie saate muidugi uued, minu omad on juba veits määratunud, sest me oleme jõudnud nendega juba, need juba läbi töötada. Siin on Jaak Roosaare rikkaks saamise õpik, mis on mulle läbi loetud ja see oli mulle väga kasulik ja väga silmi avav ja see on õudselt lahe. Siis on siin noortele mõeldud, kuidas saada rahatargaks. Ja see, Tom õpib rahamängu, on mõeldud lastele ja lastevanematele, kes tahavad õpetada oma lastele rahaga ümberkäimist. Sest meile seda ju tegelikult ei õpetatud ja kogumispäeviku seminaril see sama Riin Tuttelberg, kes on selle raamatu kirjutanud, käis välja nagu päris häid mõtteid, mis siin raamatus on ka, et see on igale lapsevanemale tegelikult väga lahe lugemine ja me oleme ka lastega sellest juba algust teinud, et väga soovitan seda kõigile lapsevanematele, sest rahatarkus on tegelikult nii oluline oskus, et raha mitte ei kontrolliks meid, vaid meie raha. Kui sa tahad ühte nendest raamatutest endale saada, siis kirjuta mulle selle postituse alla kommentaariks, mis oleks see unistus, mille sina täidaksid, kui majanduslik olukord seda võimaldaks. Ehk siis, kui raha ei oleks takistus, milline on see unistus, see kõige suurem unistus, mida sina saavutada tahaksid.
ja kirjuta muidugi ka, millist neist kolmest raamatust sa tahad. Kas Roosaare rikkaks saamise õpikut, Tom õpib rahamängu või kuidas saada raha targaks. Samuti palun ma, et sa läheksid Facebooki ja liituksid seal kogumispäeviku Facebooki grupiga. Kogumispäevik on loodud selleks, et Eesti inimesed saaksid raha targemaks. Ma olen ehte näide sellest, et see töötab, sest et ma olin väga rahaloll varem, aga nüüd ma olen nagu teel. Ma tunnen ka majandusliku vabaduse poole, mina. Nii et ühesõnaga, liituge kogumispäevikuga, ma kontrollin seda pärast, et loosis osalenud oleksid ka grupi liikmed. Ja kolmandaks hakkake YouTube'is meie käepesa kanali tellijateks. Raamatut loosin ma välja nädala pärast siin samas YouTube'i video kirjelduse kastis ja saadan teile postiga ära ka. Seniks aga unistage, pange oma unistused kirja, võite minuga lisaks loosis osalemisele ka jagada kommentaarina, millised on teie seda unistust. Ja kohtume järgmises videos. Olge tublid! Tšau!